Kay sige mag-uwan, tanawa, ang sagbot sa among nataran og sa luyo, perti na yung labunga, og tagas na kayo ang mga sagbot. Lisod na kaayo gunahon kay perti ng labunga. Unya, kung mangguna ko, kung ting-uwan, maayo na lang kay wa muuwan. Kung muuwan manggod, mulapok siya o kaning gunahan. Labi na jud pala, dili mahutuhay ang akong paguna. Kay perting lapok ka, unya kay wa man muuwan, hinginit man, mo nang hilugar ko o kaning paguna. Aron madali na ako paguna ang mga sagbot, ang gigamit nako pala. Inguna na ang akong paagi sa paguna. Kay kung guna ang gamiton, perti na langaya, perting dugaya. Kay mapulan pa kag bugwal-bugwal sa sagbot. May nang pala o dali ra kaayo no ang pala no. Kay imurang ikados-kados sa pala na unya, imulang kay kuan-kuan kay kahigo na sagbot niyo tanawa. Dali ra kay sa tanan. Dali ra kay kuha na nagguna basta pala ang akong gamiton. Maguna gani ko sa among nataran o sa luyo kung labong na kay sagbot labi na magsigiguan, pala akong gamiton kay maayo manggod ang pala kay dali ra kaayo tanawa, dali ra kaayo kung pala gamiton. O dali ra kay saguna ang gamiton sa pag kaning kuan pag guna diha sa sagbot dugay kay sa nga tanan mapulan pa kag bugwal-bugwal sa kaning sagbot unya agoy dugay kay may pa kung magharas na lang kung guna ang akong gamiton. May manggunang pala tanawa, dali ra kay pala, dali ra kayo pag kahig-kahig anang sagbot mura kag nagkahig lagbaras. O dali ra kay sa nga tanan kung pala ang gamiton. Kay mo na ingnan akong paagi kung maguna ko sa among nataran og sa kaning luyo. Pala akong gamiton. May pala unta ko nga mubo, may unta tong mubo nga pala. Unya nawa man ambot kinsa nagkuha sa katong may nagtrabaho, apil man siguro dawa, nawa man. Unya kaning may mangutong mubo kay dali nako pagunit. Mayon ta to iguna, may na lang kay huwam ko sa akong papa mamag pala, may pala sila nga hait pod o tanawa mo akong giiguna o dali ra kay nga tanan ko natima. O, karon taon niya ako lang pong gidauban na yun kay wala lang ko maghuwat nga kanang mauga pa o malaya pa ang mga sagbot kay kung maghuwat ka pa nag-adlaw-adlaw ang uwan, adlaw-adlaw kada adlaw jud kada hapon jud mo uwan di mabasa na pud malata na pud sa una pagdaog may nang pagkatima guna ayagon unya aron makuha ang lapok aw daog dayon kay para makuan mandi na malata kay kung malata na siya dugay na di na kaayo mo siga may nang nadritso daob kay may nang nanagod kay mo siga dayon siya hinahinay sa siga kay kung dugay pa na nimo dauban di dayon nimo dauban malata man siya kay labi na magsiguan kada hapon unya kung malata na tubigo na unya kung imong dauban di na siya mosiga kay tubigo naman siya kay lata-lata naman siya kay dahon man kay ang dahon dali ra man siya malata may nang mayo nang pagtima nimo guna o napala nako kay di man na guna pala man na pagtima nako pala aw di ayagon ang sagbot aron makuha ang lapok unya o daog dayon ditso kay aron musiga dayon siya ug matima malimpyo dayon kay di na paaboton uga-uga pa usa pagka-uga nga pagkahapon magsigauan dili jud mauga mo nang pagkatimag guna na ba pagtimag pala-pala di kay kahit na ayagon ang sagbot aron na ug mo na akong pagi kung maguna ko sa among sagbot pala lang kong gamiton para dali kay kung guna agoy kapoy lingkod-lingkod bugwal-bugwal anang yuta sa sagbot unya perting dugaya pa kay nga tanan magganing guna kung guna ang gamiton aw pala dali ra kay sa nga tanan mo na ipaagi sa pagganing guna o pagpala anang sagbot kung daghan labi na jud daghan kay sa nga tanan ng sagbot di na mahimong pala kanos apa ka matima ng aw pala kanos apa ka matima anang guna dugay kay guna oy bugwal ang mga sagbot pala dali ra kay nga tanan tanawa dako na kay kog agi kung pala akong gamiton labi na jud ta kung pala nga gamay kay mubo man to siya nabalik pa siya ang gulitanan niya maayo ta pala ambot nawa man oy katong may nagtrabaho giapil man siya ambot lang nawa man dili sa akong butakan napulaan ako pangita punta ng papa wa man kuno maayo na lang kay kanang may pala sila papa may mo to ikaning kuan kay dili bugat siya kay naputol man ang iyang gulitanan ba dali ra kay ko ato kay kana bugat man gud na unya may man ta itong akong pala unta nang akong mingming hi mingming kanang mingming di jud na amo hinanha lang na sa amo unya mga isang pagkaon permiro mo nang akong tagaan mo tong naanad na siya magsige lang wala jud na mo uli sa ilaw amo ting uli ba na basta kung naa ako iligabot na ako kanang uban ko sa kumbana aw naa din na siya musugat na siya nako mga pagkaon maluoy mapuko ako lang pong tagaan. Mingming, mingming, mingming.